Te gavevi 7 ani, ti? 7 ani. E come fai a ricordarte? Me ricordo tanto. Che giorno iera? Iera el Venere Santo, el 7 aprile, un giorno de sol, beo, sereno. Un sol che iera un paradiso. E che gavemo visto par aria, sentìo i aerei e tuto quanto. Cosa che te ricordi dei aerei? No gavemo visto gnente. Pene par tuto el cielo, se vedea pene, anca sul nostro cortio, sì. Sì, come na nuvea de pene che se ga alsà, che vegnea tute quante sul cortio, parché davanti a casa nostra, me fa ancora vedere deso, varda, tante volte digo. Me xe bea partìo direto parché gaveva aiutà sui morti. Caricava sui cari, cari e vache. Che cari che iera? Cari, cari dei contadini. Torno qua, de qui de San Lazaro, che menava i morti, proprio par strada qua, via Motron, là fora San Lazaro. E se butava su cusì a tochi. Tochi de oso de qua, de là, teste, de là. Cari, dopo i butava sora qualcosa par cuerzer, ma che iera i tochi, se vedea tuto. Come sachi, parché proprio no se conosea i tochi, e butava, varda, me pare veder ancora vache, i cari, i cavai, qualche camion picoleto, parché no iera tanta roba. Ma a che ora che xe inizià a pasar? El giorno dopo? No, no, ancora prima de note del primo dì, prima de sera ancora i ga inizià a partir. Ma i ga fato la storia par 8 dì, sa, tirà su morti, no te credi che sia stà un'ora? I xe pasai qua, par quanti giorni? Sempre, sempre qua, qua, i pasava, nesun'altra strada. Ah, cos'è? I pasai sinque, sie dì bei grandi sicuro, cusì carichi, sti morti. E ndava fora qua? Qua via Capitello, via Moncini. Savevi che strade sarà stae rote, no? E ndava al cimitero de San Lazaro? Cimitero de San Lazaro.